ces personnes ont besoin de manger. He knew that those people need it. Alléluia. Amen. C'est ce que nous sommes appelés à faire. It's what we got to do. Vous savez, l'évangile nous a été mal interprété. The gospel was wrongly interpreted. Mal présenté aussi. It was shown like a wrong way. Et mal compris. And it was understood backward. Nous pensons que, We thought, alors, il faut que quelqu'un soit en haut and somebody above et us, certains soient des subordonnés. and those can be on the floor. Mais ce n'est pas ce que Jésus nous a montré. It's not Jesus show us. Je préfère que toi, tu sois un grand. I prefer that you can be big. Si tu es rassasié, If you full, je serai rassasié I aussi. can be full. Mais je ne peux pas conduire de grandes voitures. I can't drive a big car, Et toi, tu marches à pied. and you walking on your C'est feet. ce qu'on nous a présenté. But it's what they show Mais us. Jésus n'a pas présenté cela. Jesus didn't show us that way. Il a parlé au peuple. He talked to the people. Il les a donné à manger. C'est pas la He première gave fois. them food. Alléluia. Amen. Et maintenant, il demande à Philippe, qu'est-ce que nous pouvons faire pour cette l'action de grâce? It's the characteristic and the nature of Thanksgiving. Alléluia. Amen. La nature The nature et les caractéristiques ou bien les caractères and the characteristic de l'action de grâce. of Thanksgiving. Amen. Amen. Parce que nous savons que tous les premiers dimanches, nous réunissons ici pour pouvoir faire quoi? Pour bénir le Seigneur. We knew that we dedicated all the first Sunday for the month to praise the Lord. Alléluia. Amen. Nous voulons célébrer le Seigneur spécialement. We want to especially celebrate the Lord. Amen. Amen. Prions. Let us pray. Seigneur, merci encore ce matin, mais ce midi. Merci pour ta grâce. Nous voulons écouter ta parole. Nous demandons de prendre contrôle et que cette parole puisse vivifier tes enfants. Seigneur, nous que tu vas utiliser ce jour, nous sommes rien, Papa. Nous prions que ton esprit nous utilise pour que ta parole puisse changer la position de quelqu'un. Dans le nom de notre Seigneur Jésus. Amen. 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 Et nous allons lire notre passage de base dans Psaume chapitre 92, le verset 2. We will read our passage from the Psalm 92, verse 2. Psaume 92, le verset 2 et 3. Dans d'autres versions, vous pouvez voir ça dans le verset 1 là. Verse 2 to 3. Mais dans la version le 8 secondes, alors vous allez voir ça dans le verset 2 et 3. Mon message. Là, il est écrit, il est beau de louer l'Éternel et de célébrer ton nom, ô très haut. Le verset 3 dit, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité dans les nuits. Amen. Amen. Alléluia. Amen. David dit, il est beau David said de louer l'Éternel. to give a glory to the Lord. Alléluia. Amen. Il est beau It's really good de célébrer le très haut. to celebrate the Almighty. Qui peut dire ici ce matin qu'il n'est pas bon de dire merci à Dieu? Who can say that it's not that good to celebrate God? Tout le monde sait Everybody knows que c'est bien that is good de glorifier son Dieu. to praise His God. Qu'il est beau It's really de good le magnifier. to magnify your God. Alléluia. Amen. Mais seulement que nous refusons de le faire. But we just refuse to do it. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in Christ, nous vivons dans un monde maintenant we live in the world now où beaucoup de personnes where many people ne connaissent plus le langage d'action de grâce. don't know the Thanksgiving language. Alléluia. Amen. Nous vivons dans un monde We live in the où world les gens ne connaissent que le langage de la force. where people just know the first language, Le langage d'égoïsme. the ego language. Alléluia. Amen. Nous vivons dans un monde où, We live somewhere. c'est-à-dire, le frère ne sait plus remercier sa sœur. Your brothers don't know how to say thank you to the sister. and Le the sister mari ne either. peut plus remercier la femme. The husband cannot say thank you to his wife Parce que because nous pensons que we nous think sommes supérieurs. we are superior. Praise the living God. Il y a des gens qui disent même que There are many people who say je ne peux plus faire du bien à quelqu'un. I can't do the good things to Parce anybody que les gens ne sont plus reconnaissants de notre because jour. people are not grateful anymore. Même quand je fais du bien à quelqu'un, Even though when I'm doing a good thing, il revient me remercier avec le mal. they give me the backward. Je deviens son ennemi après tout. I become enemy after doing a good Ça ne thing. sert plus à rien de faire du bien. It doesn't stand for anything. Le monde maintenant est méchant. The world is weak. Le monde est rempli de la méchanceté. The world is full of weak Parce que nous ne
connaissons plus le langage d'action de grâce. Because we don't know any more thanksgiving Et il language. n'y a plus le sentiment de reconnaissance. We don't have that feelings for gratefulness. Alléluia. Amen. Il y a des gens qui se posent cette question. There are many people who ask those Est-ce questions. que ce monde va changer un jour? If this world will change one Est-ce que day, ça va revenir encore au normal? it's coming back to the normal. Toi qui fais du bien à ton prochain, You who used to do the good et things to all, après il se relève contre toi. and later on they stand against Et you. il veut même te tuer à cause du bien. They even want to kill you for your Si goodness. c'est ainsi, If it's that je way, ne fais plus du bien. I'm not doing any more good. Alléluia. Amen. Je me suis posé cette question aussi moi. Ask the same question to myself. Praise the living God. Je Hallelujah. me suis posé cette question aussi. I ask the same question. Pourquoi le monde devient si méchant? Why the world becoming weak? Pourquoi nous manquons de reconnaissance en nous? Why are we lack for thanksgiving? Alléluia. Amen. Pourquoi nous ne pouvons plus reconnaître les bienfaits de nos frères et de nos sœurs dans Why notre we vie? don't recognize anymore the goodness from our brothers and Pourquoi nous sisters? pouvons considérer que non, il a le droit de le faire. Je n'ai pas besoin de lui dire merci. Why we always see that like somebody might do it? I don't Pourquoi have to le say monde thank you. est rempli d'orgueil et d'égoïsme? Why the world is full of ego? Pourquoi nous sommes devenus des traîtres sur la terre? Why we become a traitors? J'ai cherché la solution à cette question-là. I look for a solution for this question. Pourquoi je me suis posé cette question? Why I ask myself this Je question? suis allé un jour, non, I went somewhere pas un jour, tout récemment à l'aéroport, recently to the airport avec le révérend Mathias. with the Reverend Matthias. Et après, un homme nous a abordé. A man just came to us. C'est un noir, un Africain comme moi. He's an African guy like me. Il est venu demandant de l'aide. He came to me and asked me help. Il ne comprend pas français ni anglais. He don't even speak English either French. Il parle seulement le créole. He only speaks Creole. Et nous avions montré ce qu'il voulait. And we showed him what he wants. Et quand je partais, je rentrais dans ma voiture. When I was leaving, get to my car, L'esprit me dit que rentre encore là-bas. Cet homme a besoin de l'aide. the spirit telling me to go back again because this man Non, needed help. j'ai négligé. I ignore it. Et je partais. I still Le live. Seigneur me dit, je dis, va, cet homme a besoin de l'aide. The spirit insists to go back. Et je suis allé voir le monsieur. And I went back to see the Il est guy. dans la queue. He was in the Je queue. l'ai abordé. Tu as besoin de l'aide? I bought him and I asked him if you needed help. Il a sauvé la tête, il dit non, I'm okay. He said, no, I'm good. Il dit, papa, qu'est-ce que tu voulais me dire? I said, brother, what do you want to Non, tell je me? demande à mon père, à Dieu, qu'est-ce qu'il voulait me dire? I asked God, what do you want to tell La me? personne dit qu'il n'a pas besoin d'aide. The guy said he doesn't need help. Mais l'esprit me convainc de rester là que la personne a besoin de But the l'aide. spirit still convinced me to stay right there. Et je suis resté à côté. And I stayed by his Il est side. arrivé maintenant à son tour And at his turn de présenter ses papiers. to present his papers, Alors le monsieur ne sait pas quoi présenter. he doesn't know what to show. Il a plus de 54 dans sa poche. He got more than 50 cards. Mais on lui demande seulement ID, mais il ne sait pas ce qu'on donner. But they just asked him one ID. Et là, je suis allé prendre la green card donnée au guichet. And I get a green card from him and Je give it to pensais the que counter. c'est fini. I thought this was done. On a tout fait. We done with Et everything. maintenant, l'officier dit à l'homme, The officer telling him, tu as payé le billet, you bought a ticket, mais tu n'as pas payé pour les bagages. but you didn't pay for the Mais c'est baggage. comme il a ramassé tout de sa maison. But it seemed like he take everything Il from his avait house. trois valises 3 suitcases et 2 sacs à main. and 2 trollers. Et on lui dit qu'il doit payer $300. And they're telling him he gonna pay Il a $300. sorti de sa poche $60. He just have a Et $60. c'est tout ce qu'il avait. And it's all he Il got. dit, Seigneur, I said, dans Lord, quoi tu m'as mis aujourd'hui? what did you put me into? Alléluia. Amen. Parce que l'aide dont le Seigneur me dit que le gars a besoin, Because the help that God's telling me this guy needs c'est de l'argent. is money. $60, $60 moins $300. out of $300. Alléluia. Amen. Je le regardais, il me regardait. I've been seeing him and he sees. Je regarde l'officier. I see the Je officer. ne peux plus retourner aussi. I can't go back Parce que anymore je suis déjà là. because I'm already Comme there. un sauveur. As a savior. Il faut l'assumer maintenant. You have to follow him. J'ai regardé le ciel. I see the J'ai regardé sky. la terre. I see the floor. $300 tout de suite. 300 right Pour now un monsieur que je ne connais pas. to someone that I don't Mais know. le Seigneur m'a dit tu dois le faire. But God told me you have J'ai to do pris it. $60. I take 160. J'ai pris les $60 de lui. I took the $60 from Et j'ai him donné ma carte. and I gave my card. Quand j'ai fait, When I'm done, pensant que ce monsieur sera reconnaissant, thinking that this guy will be je grateful, pensais une réaction extraordinaire de sa I part. was expecting an extraordinary Mais reaction il from n'a him. même pas réagi. He didn't even Il a react. trouvé ça que c'est normal. He saw that like it's Que normal. je dépense quelque chose comme ça. Like I'm spending Je something me like that. suis énervé. I got Je me mad. suis dit, ah ça c'est quoi ça? I asked
myself, Toi, what tu is ne this? me connais pas. You don't even know Tu me. ne m'as jamais vu. You never seen me J'ai before. dépensé 200 et quelques dollars But sur I'm using 200 something on you. Il n'a même pas dit un merci. He didn't even say thank you. Et dans la voiture, je réfléchissais, papa. I've been thinking in Pourquoi the le car, monde est comme ça maintenant? why the world is like this? Alléluia. Amen. Et il me dit, c'est ce que vous faites aussi si vous êtes devant moi. Yeah, and I hear a voice saying like it's the same thing you guys doing to me when you are before C'est me. juste pour me montrer une leçon. It's just to show me a C'est lesson. ce que vous faites aussi It's what you guys si vous do êtes devant moi. when you are before Tu me. vois comment c'est amer? You see how that hurt? Tu as dépensé juste quelque chose de 200 dollars. You just use 200 something, Maintenant, tu es en colère. and then you expecting C'est something comme ça back. que c'est amer. Is that the same way that feel? Alléluia. Amen. C'est comme ça que nous sommes devant le Seigneur. Is that the way God look Nous at us? pensons que c'est le droit, son droit de nous bénir. We think like it's our right to get a blessing Nous from n'avons Him. pas besoin de lui dire merci. We don't even need to say thank Je you. ne t'ai pas dit de me donner. I didn't ask you to give it to Je me. ne t'ai pas dit de me faire venir sur la I terre. didn't ask you to bring me on the earth. Tu dois me bénir. You might bless Je me. je ne suis pas obligé de te remercier. I'm not obliged to say thank C'est you. comme ça que nous vivons aujourd'hui. Is that the same way we live Et today? quand nous allons dans la Bible, And when we go through the Bible, l'apôtre Paul va parler, va dire quelque chose à Timothée. Apostle Paul tells something to Timothy. Dans 2 Timothée 3. 2 Timothée chapitre 3 verset 1 à 5. Timothy 2 verse 5. Verset 3, chapitre 3 verset 1 à 5. Chapter 3 verse 3 Je vais lire ça. to 7. Il dit, sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Écoutez bien le message. Qu'il y aura des temps difficiles. Amen. Amen. Verset 2. Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs et intempérants, cruels, ennemis des gens de bien. Le verset 4 dit, ils seront des traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais niant ce qui fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Praise the living God. Hallelujah. Je vous donne le message. Timothée, c'est un fils de l'apôtre Paul. Timothy is a son of Apostle Paul. Mais l'apôtre Paul lui dit Apostle Paul telling him qu'il y aura un temps. there is a time Vous allez voir des gens you will see people seront remplis d'orgueil. will be full of ego. Vous traverserez des temps difficiles. You will go through a difficult time. Les hommes seront égoïstes. Men will be ego. Les hommes seront avares. Men will be I don't know. Quand tu les vois, When you will see them, ils auront l'apparence des saints. they will have a holiness Mais à person. l'intérieur d'eux, But inside of them, ils sont des mauvais. they are really bad. Et quand tu vois ces gens de choses, And when you see those things, c'est un signe it's a que signal. c'est la fin des temps. It's the end of the time. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in quand nous Christ, faisons une analyse when we do the de analysis tout ce que nous traversons maintenant, of everything we go into le right temps now, est difficile. the time is really Les difficult. hommes sont égoïstes. Men are too ego. Alléluia. Amen. Les hommes sont devenus des traîtres. Men became a traitor. Quand tu aides ton projet aujourd'hui, When you help another, il va vouloir te tuer. he will see something. Praise the living God. Amen. Et la Bible dit que c'est la fin des temps. And the Bible says the end of the Et time. ne pensez pas que ces choses vont changer un jour. Don't think like those things will change one day. Alléluia. Amen. C'est comme ça le monde devient de plus en plus méchant. Is that the way the world became day by day weak? Et maintenant, And now, nous qui sommes les enfants de Dieu, as a child of God, si nous ne pouvons pas être reconnaissants envers nos frères et sœurs, if we cannot be grateful to others, pourquoi ne pas être reconnaissant à notre Dieu? how can we be grateful to God? Qu'est-ce que Dieu nous a fait de mal? What God did to us Qu'est-ce bad? que Dieu t'a fait de mal? What God has done Pour wrong ne to pas le you, remercier. and you cannot say Pour thank ne you. pas être reconnaissant. You cannot be grateful. Alléluia. Amen. Quelles sont les caractéristiques de la reconnaissance? What's the characteristic of gratefulness? Le premier point, The first one, c'est l'humilité. humility. Praise the living God. Hallelujah. L'humilité. Humility. Praise the living God. Hallelujah. Donc vous devez comprendre que You might understand that sur cette terre, on this earth, les personnes humbles the humble people sont reconnaissantes. are grateful. Alléluia. Amen. Les personnes qui sont humbles The humble people sont des gens reconnaissants.
They are grateful. Ceux qui ne sont pas humbles, People who are not ne humble, pensez pas qu'ils sont reconnaissants. don't think like they will be S'ils grateful. sont dans le besoin, If they need you, ils sont comme des agneaux devant toi. they act like a holy Mais person. une fois qu'ils sont satisfaits, But when you satisfy c'est le them, jour-là que tu vas les connaître. it's from that day you will really Donc il faut recognize them. savoir que You better know that l'orgueil et l'arrogance the arrogance and étaient ego cachés dans cette personne, is hidden in those mais persons, qu'il a caché. but they hide it. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in Christ, nous aussi, nous sommes orgueilleux envers le Seigneur we Jésus. are so ego toward God. Alléluia. Amen. L'humilité Humility est le premier caractère, is the first la characteristic, première nature the first de nature l'action de grâce. of the thanksgiving. Quand vous lisez 1 Chronique chapitre 29, When you read the Chronic first chapter, 29 le verset 13 chapter 29, verse 13 à verset 14, to 14, et là je ne veux pas lire, I'm not going to read it. mais il s'agit de David. It's about David. Quand David nommait son fils Salomon roi, When David nominated his son king, il priait he was praying. et il a offert He des gave sacrifices à Dieu. a sacrifice to Il God. a rassemblé tout son peuple He get all the people together. et il donna des sacrifices à Dieu. He gave a sacrifice to God. Et maintenant il dit à Dieu, And now he said to God, qui sommes-nous who are we pour t'offrir volontairement ces offrandes? to give you voluntarily those offerings? Alléluia. Amen. Il pose cette question-là. He was asking those questions. Qui sommes-nous? Who are we? Qui suis-je moi David? Who am I, David? Mon peuple. My people. Ils sont quoi? What they are? Pour t'offrir volontairement tout To ceci. give you all this. C'est toi qui nous as donné. It's you the one who gave C'est it to pour us. cette raison nous te donnons encore That's ceci. why we're giving it back to you. David reconnaît que David recognized il that n'est personne. he is nothing. Il reconnaît que He recognized il that est comme l'ombre devant le Seigneur qui va passer un jour. he is like a shadow. Nous sommes comme l'ombre devant Dieu. We are like shadow before God. Nous sommes comme des étrangers devant Dieu. We are like a stranger Nous before sommes en God. passage. We just pass. Nous ne sommes rien devant le We Seigneur. nothing before God. Qu'est-ce que nous sommes devant le Seigneur? What are we before God? Pour ne pas être reconnaissant. To not be grateful. Qui suis-je pour ne pas être Who reconnaissant? am I to not be grateful? Qui es-tu pour ne pas être Who reconnaissant? are you to not be grateful? Là où tu te trouves aujourd'hui, Where you see yourself today? penses-tu que c'est pas ton effort que tu es là-bas? Do you think that is from your own? Ce n'est pas par ton effort que tu es là-bas. It's not from yourself you were Ce n'est there. pas par ton travail que tu es It's là-bas. not from how you take care of Ce yourself n'est you pas were que tu there. l'as mérité à cause de cela. You doesn't deserve it. Je n'ai pas mérité ma position. We don't deserve our Je position. n'ai pas mérité d'être ici We aujourd'hui. don't deserve to be here today. Mais qui suis-je? But who am I? Alléluia. Amen. L'humilité, bien aimé dans le Seigneur. Humility, beloved in Christ. Manque d'humilité fait aujourd'hui The que lack of humility, nous n'arrivons plus à remercier le Seigneur. we cannot say thank you to the Lord. Si nous sommes humbles devant Dieu, If we are humble, nous n'allons pas regarder nos habits. we're not going to see our outfit. Nous n'allons pas regarder nos frères We're not going to see our brothers avant de dire merci à Dieu. before to say thank you to the Lord. Il y a des gens, quand on veut danser, ils regardent son prochain There d'abord. are many people when they want to dance, they look around. Si mon prochain ne danse pas, If my brother not dancing, si je vais danser maintenant, ils vont dire c'est toi, c'est toujours toi. when I'm start dancing now, they will say it's always you. Si ça mérite que je ferme les yeux, je ferme les yeux. If I want to close my eyes, I close my eyes. C'est ce que je revois souvent chez le frère Koffi. It's what Alléluia. I remember from the brother Il Koffi. ferme les yeux même en dansant. He closed his eyes and Après, danced. il dit qu'il ne veut pas regarder derrière. And he don't want to see Il ne behind. veut pas regarder qui est celui qui le regarde. He don't want to see who see him. Si le public va me traumatiser, je ferme les yeux. If the public will traumatize me, I will close my eyes. Alléluia. Amen. Faire quelque chose qui plaît à l'Éternel. Do something that please God. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in Christ. C'est-à-dire, vous devez connaître la vision de cette église. You might know the vision of this church. Créer une église glorieuse pour le Seigneur. Create the glorious church for the Lord Par des actions de grâce. through the thanksgiving. Pas seulement à l'église, It's not just only in the church. mais même dans vos maisons. Even in your house. Apprenez à remercier le Seigneur. Learn how to say thank you to Parce the que les Lord. personnes humbles, Because the humble c'est people eux qui savent remercier le Seigneur. are those who know how to say thank you to the Les Lord. personnes arrogantes The arrogant people ne savent pas dire merci. don't know how to say thank you. Ils négligent l'action de grâce. They ignore the thanksgiving. Alléluia. Amen. Ils attribuent souvent leur accomplissement, ou bien tout ce qu'ils font, comme ça vient de leur effort. They assign always the accomplishment to their own effort. Parce qu'ils sont arrogants. Because they're so arrogant. Ils sont animés d'un sentiment d'ingratitude. They are full of not gratefulness. Alléluia. Amen. Ils sont incapables They are not de able
reconnaître les bienfaits de Dieu dans leur vie. to recognize the goodness from somebody. Et ces mêmes personnes And the same sont people incapables are not able de se repentir. to change. Ils sont incapables They are not de able reconnaître leurs fautes devant Dieu. to recognize their fault before God. Alléluia. Amen. Je prie maintenant I pray right que now, le Seigneur nous délivre may God deliver us de l'arrogance from the et arrogance d'orgueil. and from the Tu n'as evil. pas aimé. Si tu dis, allez dire Amen. If you like it, you will say amen. Alléluia. Amen. Nous devons être libérés de cet esprit-là. We have to be free from that Les spirit. personnes orgueilleses ne savent pas remercier le Seigneur. The ego people don't know how to say thank you to the Lord. Les personnes prétentieuses ne savent pas dire merci à The Dieu. pretentious people don't know how to say thank you to the Qui Lord. sont ces personnes-là? Who are those Les people? personnes prétentieuses. The pretentious Ils people. sont des gens à travers leurs paroles, They are the kind of people through their power, à travers leur comportement, through their behavior, à travers leur attitude, through their attitude. veulent impressionner les gens. They want to impress people. C'est moi. It's Ils me. sont animés d'un esprit de supériorité. They have a superiority Ils sont spirit. supérieurs à tout le monde. They think like they're above Et everybody. dans la maison de Dieu aussi, And in the house of ils God, pensent qu'ils sont supérieurs à they Dieu. think like they're above everybody. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in Christ, le temps est arrivé the time is come. pour que nous changions d'attitude. We can change the attitude. Remercions le Seigneur. Give a thanks to Si the nous ne Lord. pouvons pas être reconnaissants envers nos frères et sœurs, If we cannot be grateful to each other, soyons reconnaissants envers Dieu. at least be grateful to the La Lord. vie qu'il t'a donnée aujourd'hui, The life He gave you today c'est un grand cadeau. is a big gift. Hein, alléluia. Amen. C'est Madame Agbetowofana qui me disait un jour, Is Mad Agbetowofana who told me one day. et il dit, tout ce que tu traverses, She said everything you're going through, oublie ces choses. forget about it. Ce que tu dois voir, The only thing you might see, qui est essentiel, which is essential, c'est la bonne santé. is the good health. Il dit, je sais ce que je te dis. I know what I'm telling you. Si je suis sur les pieds comme toi aujourd'hui, If I got 2 legs like je ne you, veux même pas regarder ces choses. I'm not going to see all Mais those si things. tu tombes malade, But when you got sick, là tu sauras que la maladie est l'ennemi le plus pire you will dans ce really monde. know sickness is the first enemy for human beings. Alléluia. Amen. Vous connaissez Madame Agbetowofana, c'est elle qui m'a dit ça. You know the singer Agbetowofana. Alléluia. Donc tout ce que tu traverses de Everything you're going through, les difficultés, difficulty, peut-être tu as des ennemis un peu partout. you have a lot of enemy everywhere. Tu ne sais plus quoi faire. You don't know what to do. Il dit, oublie ça. Forget about all those Ce things. que tu dois dire à Dieu. The only thing you gotta thank to Merci the pour Lord. la bonne santé. Thank you for the good health. Bien aimé, il faut le remercier pour la bonne santé. Beloved in Christ, just say Parce que thank you to the Lord for your health. tes enfants sont en bonne santé. Your children are in good Tu health. es en bonne santé. You are in a good health. Ça te suffit largement It's enough for you pour dire merci au to Seigneur. say thank you to the Lord. Alléluia. Amen. Deuxième chose, Second thing, c'est la sagesse, c'est-à-dire l'action de grâce implique la sagesse. the thanksgiving called the wisdom. Alléluia. Amen. Les sages The wise savent people, remercier Dieu. they know how to say thank you to the Lord. Alléluia. Amen. Alors, qui ne savent pas remercier Dieu? Donc, Who don't know how to say thank you to the vous allez Lord? conclure en même temps. You just know the conclusion. Les sages, The wise people, ceux qui sont intelligents, people who are smart, savent dire merci. they know how to say thank you. Mais un grand pasteur a dit But one of the que big les pastors grands said, fous the biggest fool, ne savent pas dire merci. they don't know how to say thank Il you. dit les insensés ne savent pas dire merci. The madness people don't know how to say thank you. Alléluia. Amen. Donc, si tu es rempli de la sagesse divine, If you are full of the wisdom of God, tu dois savoir comment dire merci. you will know how to say thank you. Quand vous allez dans Jean chapitre 6, If you go through John chapter 6, versets 5 à 11, from verse 5 to 11, je vais lire ça rapidement ici. I'm going to read it Je really vais quick. lire verset 5, verset 6 et verset 11. Jean chapitre 6, verset 5 dit: Ayant levé les yeux et voyant qu'une grande foule venant à lui, Jésus dit à Philippe: Où achèterons-nous des pains pour ces personnes? Il dit: Pour que ces gens aient à manger. Chapitre 6, il dit: il disait cela pour l'éprouver. Pour l'éprouver qui? Pour l'éprouver Philippe. Car il savait ce qu'il allait faire. Amen. Si vous pouvez souligner le mot là. Amen. Il savait ce qu'il allait faire. He knows what he's supposed to do. C'est dans le verset 6. In the verse 6. Maintenant, le verset 11, il dit: Jésus prit les pains, rendit grâce. Soulignez le mot là aussi. Rendit grâce. Et les distribua à ceux qui étaient assis et les donna de même des poissons autant qu'il en voulut. Amen. Amen. La sagesse de Dieu. The wisdom of God. Jésus était là.
Jesus was there. Et il avait une grande foule autour de lui. There is a bunch of people in front of Et him. vous savez, Jésus n'est pas un homme. Jesus is not Il just a a human toujours de la being. compassion pour ses enfants. He needed compassion for Il a, his il, a, son. il a toujours de la bonté, de la miséricorde pour ses, He had the ses enfants. misericords for his children. La Bible dit que les gens étaient venus à lui. The Bible said people come before him. C'était nous aujourd'hui, If it was us, un pasteur puissamment loin, a powerful pastor, et il a beaucoup de public devant lui. and he got a lot of people before Ils him, sont allés à la montagne. and they go to the mountain. Quand il finit la prière, When he get down with the prayer, il rentre dans sa voiture he get into his pour car aller déguster de bons plats to go eat the nice food et dire aux fidèles ne continuez pas à prier. and tell to the member to keep praying. Jésus n'est pas un homme pour faire ça. Jesus is not a human being to do that. Il sait que He knew that. ces personnes ont besoin de He manger. knew that those people need it. Alléluia. Amen. C'est ce que nous sommes appelés à faire. It's what we come to do. Vous savez, l'évangile nous a été mal interprété. The gospel was wrongly interpreted. Mal présenté aussi. It was shown like a wrong way. Et mal compris. And it was understood backward. Nous pensons que, We thought alors, il faut que quelqu'un soit en haut as somebody above et us certains soient des subordonnés. and those can be on the floor. Mais ce n'est pas ce que Jésus nous a montré. It's not Jesus show us. Je préfère que toi, tu sois un grand. I prefer that you can be big. Si tu es rassasié, If you full, je serai rassasié I aussi. can be full. Mais je ne peux pas conduire de grandes voitures I can drive a big car et toi, tu marches à pied. and you walking on your Mais c'est feet. ce qu'on nous a présenté. But it's what they show Mais us. Jésus n'a pas présenté cela. Jesus didn't show us that way. Il a parlé au peuple. He talked to the people. Il les a donné à manger. C'est pas la He première gave fois. them food. Alléluia. Amen. Et maintenant, il demande à Philippe, qu'est-ce que nous pouvons faire pour ce peuple-là? And now he asking Philip, what are we going to do to these Voir people? ce que Philippe va dire. Just see what Philip going to say. Parce que Jésus a la connaissance, il a l'intelligence. Because Jesus have the knowledge. Quelle est cette intelligence? What is that knowledge? C'est l'action de grâce. It's the Il sait thanksgiving. que quand il rend grâce à Dieu, He know that when he give a thanks to the Lord, le petit qu'il a the little one that he va se have multiplier. will be multiplied. Alors si nous sommes sages, If we are nous wise, devons comprendre que we might understand that nous sommes obligés à dire merci à Dieu. we are obliged to say thank you to the Si Lord. tu dis merci à Dieu, If you say thank you to the le Lord, petit que tu as the little one you have sera multiplié. will be Mais multiplied. si tu ne dis pas merci, But if you don't say thank si tu you, n'es pas reconnaissant, if you are not grateful, le petit que tu as the little one you got va finir. will be Tu done deviendras misérable. and you will be miserable. Alléluia. Amen. Donc ceux qui sont sages So those one who are wise, savent dire merci, they know how to say thank you. savent rendre grâce à Dieu. They know how to say thank you Donc to the bien Lord. aimé dans le Seigneur, Beloved in Christ, ce matin, this morning, je veux juste interpeller quelqu'un. I want to call somebody. Ce n'est pas seulement toi, moi, mais moi aussi. It's not only you, but Alléluia. me Je ne too. peux pas dire aujourd'hui à 100% que je suis reconnaissant à Dieu. I can't say like I'm 100% Mais ce grateful to parole God. me vient premièrement à moi But when this word came to me firstly, et retourne vers vous. and I'm returning to you Je ne guys, sais pas comment tu vis avec ton Dieu. I don't know how you live with your God, Mais le Seigneur te dit ce matin, but God telling you this morning, sois reconnaissant. be faithful. Alléluia. Amen. Sois reconnaissant. Be faithful. Praise the living God. Sois reconnaissant. Be grateful to the Lord Et pour lui dire merci. and say thank you. C'est comment le remercier. Know how to say thank you to the Lord. Pas seulement sur la bouche. Not only from the tongue. C'est comment le remercier depuis ton cœur. Know how to say thank you from your heart. Et sur cette terre également, And on this earth, sois reconnaissant à tes frères. be grateful to people. Dieu ne va pas descendre pour te bénir. God not coming himself to bless Parce que you. par un frère pour te He bénir. always pass through someone Il else. faut que tu sois reconnaissant à ton frère. You might be grateful to your brother. Si tu es reconnaissant à ton frère, If you're grateful to your sois brother, reconnaissant à Dieu aussi. you will be grateful to the Ne Lord. soyons pas animés d'un esprit d'ingratitude, non. Don't be ungrateful. Ne soyons pas remplis de sentiments d'ingratitude, non. Don't be full of ungrateful spirit. Mais soyons remplis Be full of d'un sentiment feelings de reconnaissance à Dieu. of gratefulness. Je vais m'arrêter ici. I'm going to stop here. Nous aurons un petit temps pour pouvoir témoigner. We will have a little time Je to give a vais testimony. demander au pasteur Edem de nous conduire dans quelques minutes de prière, s'il vous plaît. I'm going to ask Pastor Adam to lead us in the Nous prayer. allons tenir sur nos pieds. Nous allons tenir sur nos pieds. Et nous allons prier. Il va nous conduire. Renouvelle en moi